panen padi ko. Dijau tu lah, ha. Tabilo panen ko. Pitih labih. Top up ML ndak bisa, top up FF ndak bisa. Paket gi ndak ado. Padi ko antah bilo lo panennyo. Eh, saluweh ko sawah, ndak jo do panen doh. Oh, mangai ko. Oi, mangai ko lalang. Agak galak surang ni. Ah, bang ko. Oi, piang. Padi ko dipikia. Oi, piang nak. Alah satahun, 2 tahun, 3 tahun, ndak jo bapanen. Ado panen lah, eh. Ado ka dipanen. Caliak ko, ado ka dipanen, ah. Ah, ang payang. Mancaliak orgen, wak. Wah, banyak, Bang, ko sisian caliak orgen. Dah ado orgen siang dah. Ado doh, sakik dah. Ah, lah, caliak orgen lah. Iya, Bang. Padi ba aja. Yang padi jo capek lah mancaliak orgen, oi. Beko, pitih ndak ado lah, ba aja tu padi lai. Beko nagiah sawa artis lah. Lah. Padi ya. Lama lah anak bujang nan tadi ya, nak pulang lah ka magrib lah ya. Ecek sampai karajo, lah ka magrib lah pulang nan tadi lah ya. Wah, padi apo mah? Eh, tanang. Awak pai dukem tu. Padi ni nak baik tinggal tu. Hah? Padi jo kana dalam, nan jaleh kini jaleh orgen lah. Ah. Jaleh orgen lah. Jaleh orgen eh. Merek orgen eh, Perlente. Ah. Kama lah anak bujang ni, lah malam ari alun jo pulang lai. Palala bana nyo kama kini ko. Yuang, nampak anak awak Yuang? Anak awak tanyo nak uni, ma tahu awak tu? Nak uni siapo tu kan? Si Krel tu kan? Iyo. Kama eh? Eh, karajo a lai malewar je paja mada tu. Anak uni tu mada bana mah. Iyo, paja jadi mada. Main HP, main HP nyo. Salalu gabung mato anak uni tu mah. Antah kama lah. Yo, cari lu nyo, kama kini ko. Palala paja jadi. Ajak ge wak mabar banyak, Kak. Mabar ka mabar. Iko je lah kalah, defeat ka defeat je dari tadinyo. Bilo ka manang naiak ko. Cubo lah itu. Awak ni main ni. Main. Oh, main baduo ni sa doh. Ka kalah yo awaknyo. Main balimo awak. Yo, ajak ko main ka main je dari tadi. Ndak ado karajo ko nan lain doh lai nak. Tanang mak tu, ado je beko yo karajo. Ko ditolong ge mak dek a lah nyo. Ko ditolong tanang mak. Main ka main, main Mobile Legend taruih je nyo. Tau na wifi ado rumah ko. Ah, tingga main je nyo lai. Ko ka tolong ge den di kebun tadi mamatik bungo ko dek a nyo, dapek ajo ko ha, tu balanjo kau. Matik bungo tu bisa lagi bisuak mak. Iko ko tanang tu tibo urang beko tibo mari kan wifi ya. Samini mah ibu, bara je, Mak. Bungo tu dipetik lai, dipanen. Ah, tu bisuak lo, tu layua nyo, lai lah rontok awak eh. Dak ka layua, ge digandam jo aia, Mak. Segar aja. Oh, bagandam. Antah kak iyo lo, antah apo jajauan Oh, iyo, iyo lo, tu mah kecek tu mah tu. Kalau digandam kan enak layua dah. Ah, apo dikata ha? Tadi digandam nak layua dah. Atau beko tu, bamain tu, ipi ba acara itu. Ah, yo, di TV kan ipi tu lain tu, diisi tu. Beko tibo urang main siko. Ah, siko duo lo, beko je orgen, eh, siang lo. Alah tibo lo ko kawan ko, alah tibo ha. Alah tibo kawan lo. Lo beko banyak ko. Oh, alah, alah, tibo lo ko. Tenang lah. Amai, pai ka dapur lah ya. Tolong tu, pampreman tu, mambayia tu, ko tu. Ndak ko bayia lo tu. Adi, tanang mak tu aman ya tu. Ah. Amin lah kau. Amin lah. Gilo, gilo, gilo. Ah, Gal. Amin lah. Apek ko nyo, Bang. Oh, apek anggo. Kalangkangan, kalangkangan. Apek anggo. Jan salah-salah, Bang, bisa babunyi ko, Mak. Apek, Bang. Jangan lelok deh, jangan lelok deh. Ui, padu. Gilo, gilo. Wah, gilo bunyi. Ini macam apek ko. Iko. Ini bali, Bang. Ka tambah, yo. Eh, maleh nyo. Oh, ka tambah tu galang, yo. Moto urang kira awak, cara moto awak. Itu moto. Ah, banyak moto. Iko bisa bunyi. Iko bisa main Mobile Legend, kan? Yo. Eh, Mobile Legend nyo. Alah. Nah, barak dah. Ayo, barak. Nah, barak leh. Oh, barak lah. Kalah tu. Dari mana dia, Boy, ya? Aduh, lah kacau, wah. Udah, main limo lah. Apo buka main lah kalah. Masalah manggendong aia lah. Oh, lah, gendong ah. Yai. Gendong limo ah. Lah, lagi, lagi, nok lagi nah. Lagi, lagi. Ang apo, ang apo yang kau? Tah, satu login lo. Tah, login lo, eh. Alah, ya. Akan mainan tu. Apo nan ka dimainan? Tombol satu, meh home, hem, eh, ndak ado sinan tu. Home, eh. Eh, bisa bunyi HP lah. Oh, mano volume? Kacau ang mah. Volume lah dulu. Oi, anjo bulo ni laku. Ayo, tembok. Dah iyo, apa yang nak konde? Nah, lagi, lagi, lagi. Bara lai? Kurang surang lia. Baco gitu. Eh? Capek lah login. Wala login aja. Ba aku, ndak bisa login, puta-puta aja. Iyo, ah. Habis, pakai dah banyak tadi dah. Video hotspot tanah. Wah, hotspot lo cang, apa yang tembok? Kamu harap aja tadi tu. Oi, wifi do eh, lupo. Ado wifi. Ado wifi ko. Iyo. Tadi dah. Wifi, berai ni, sa berai ni. Sa, sa, bala berai ko. Samini mah, Bu. Samini mah, Bu. Saya dan tadi lebo dia ko mah. Urang biasa panjang wifi lah. Jadi urang panjang wifi ya. Iyo, boleh jadi bana. Ah, yo. Listrik mahal dia mah. Samini mah, Bu, ceh. Sinan tu je 30.000 sajam ah. Boleh jadi bana lo. Ah, maha bana lo wifi. Boleh jadi. Ndak main game nanti. Tak, Bang, oh. Aku nak pe mari, Bang. Pakai ado. Nak jual pe, Bang, beli buket. Beli HP, Bang. Eh, jan salah HP ku kuno lah, antum belakang aja aku bisa. Ah, HP yang tombol home tu lah. Eh, daripada mana paket? Lah, di telepon tu kan, cublut. Dalam ada rumah. Eh, eh. Kacau. Ndak apa paket. Jatuah. Ndak apa paket mereka mah. Ah. Wah, bisa masuak dalam kamera ko. Ko bayo urang mah. Bisa tibo ka Thailand nang ko. Oh, piti masuak, bisa masuak urang ko. Sembarang urang. Ah, lah, lah. Bara tadi sajam? Hah? 60.000 sajam. Samini 5.000. Samini 5.000. Sajam bara? Tangah surang bara sajam. Ah, gampang, gampang. Nah, itu lo. Lain dah utang lo beko tu. Tanang, tanang, eh, lah utang. Beko iya. Nak bali utang dah lah. Ayo. Cubo lah utang. Eh, lagi banyak tu utang sih, barani je. Lah, lah, minum lai. Nampak? Minum lai. Ah, main dah kau. Lah, lagi, lagi, lah, lagi nah. Ah, lagi langsung lu. Iko lukar ada pakai ko. Dalang-dalang je. Eh, tahan di mana, tahan? Terang dah. Aku mah. Kau ni, deh. Wah, alah. Halo, Beb. Mati lu lihat tu. Elah, lamo bana. Bagus sama tidur. Bagus sama tidur. Nah, wah, kalah tadi. Jaringan ni rancak ko. Nak kayu ko. Apa iya mahal tadi tu? Alun bayia lah nak? Hah? Alun. Anjing jauh culur gen lai. Ma, kamai tadi tu? Ma, tu apa iya lah. Lah culur gen ai bun jeliang ah. Macam marah ni. Kenapa pe? Jalan culur gen malam mah tu kan culur gen siang lah. Tak tanah lang, tapi orgen perlente. Aku mah wak ang malala jo, pulang lai, pulang lai. Ndak, urang jo malala jo. Urang pi mancor. Mancor lai, pulang lai, dari tadi nan cari ang malala jo. Suruah pulang. Baju gagah, topi gagah. Kapalo tempang. Ah. Wah, tu ah. Alah, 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 alah. Kama lah anak den dibawo tadi tu, macor, macor rumah sia lah dibawo tadi tu. Hah? Di kan bawo pitih pulang tu. Tah, macor-macor ja. Tah mabok pitih, entah indak. Malala ja. Oh, panek jalan duduak lu, Bang. Eh, eh. Boleh buliah dah, Bang, eh. Pi cari gen. Iyo. Ah. Oi, awak nado pulang tadi ya? Baca dulu. Masa dah pulang? Eh, boh lah mau kau. Dah, eh, masa boh, Bang. Oh, cari gen. Mana? Hah? Kan sambil lalu mah aku mah. Ah, dia dah. Apa? Oh. Ah, tapi langsung aja lorgen, Wak. Kira-kira. Singgah ke rumah lu. Jam gai. Ai, tarang tu lah, style nak. Ai, mana? Yo, minta izin ke rumah lu lah. Ah, apa, apa, apa. Ah, lah. Kama lah anak dari tadi nyo pulang lah, lah ka malam lo lagi ya. Panek nunggu dari tadi lah, apalah siap urang karajo ah. Pulang-pulang dari tadi tu. Mak, awak pi manjali organ. Organ kama, cari ang, cari ang karajo tadi. Ih, alah siap karajo tu, manjali organ lai. Apo karajo ang tadi? Hah? Ndak pulang-pulang tadi ang doh. Manyabik deh, Mak. Limo karuang sabik deh. Kopi urang. Oh, organ kama ang ko hari malam-malam ko. Oke, oh, ya, bang, ya. Bang. Ado manjali organ dah. Dak, eh, jawab apo iko? Yo. Tenang aja lah. Awak cakak lah ambo ko tu. Sebenarnya abang ko mano nah? Ambo ko bacakak lah ambo ko. Bacakak lah. Abang mancari susah induak ang je. Ko waang punyo karajo mah ndak? Waang uncok eh bana ko waang ko. Ado awak punyo. Ndak eh. Tapangaruah anak den diang. Minta izin ka mak lu tu, suruah izin ka mak. Karajo. Wak pai lai, wak pai lai. Dah pai lah, dah pai lai. Ado dah pai dah, ado dah. Ah, mak, mak, pai, pai, mak. Pai dah. Di bana jo anak ko nyo, dikecek an duo ndak ado mangarati jo dah. Ngada masalah, ngada paja tu, manak sia lah tu yo. Panek an dia. Oh, tu orgen lo bunyi tu. Apalah, bunyi orgen lah, jangan jadi orgen lah. Alah, kacau ari rumah. Orgen ko. Orgen ko, orgen ko. Orgen namo ko. Orgen namo mau, amat jaleh lah gua. Mana ni, duduak lah lu. Kalau begitu lah. Iko je. Ai magrib, bro. Lah, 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 lah. Apa ai mulai ka kalam, bro, urang santai lai. Tunggu i kalam mana, bro. Alah, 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 telepon artis tadi. Hah? Bak, kau silang bunyi ko. Eh, acak. Artis nampak jalan lah. Ah, kecil tadi tu. Dulu, cari, cari lo. Ah, wah. Oh, iyo, Mak. OTW, Bang. Oh. Santai lai je. Nanti tibo, Mak. Bawa, cari, bawa urang tibo urang, Mak. Aduh, kan, ndak, Mak, ndak, bro. Anggetek, bro, salah. Iya, Mak, iya. Harus naik lai. Ah, iyo, dak. Ah, malangkik malam nak dibali setiap Bali ni lo, bekot bil ko. Emang bali ya? Betul ya? Bali deh. Ah, bali ya. Oi. Oi. Di lapau yang dakek aku tu mah, dakek awak duduak tadi siang tu mah. Nah, ah, bali je sebenarnya. Bali je. Pandai lah, kok dapek duo ancak nah, dapek ciek. Ah, kok yang mantap lah. Mantap, eh. Yo, dah tunggu siko. Iya. Ang kawan nah, beko. Hah? Ang kawan tu? Ang kawan ni? Beko di lapak ni pada manggadang, beko kalau di siko sorang man, ni pada mano siko? Apa dah? Oh. Ya. Deh, paja baduo tadi lah kabur lah, nak tagih api TV tu. Entah, ma lah paja. Ah, pulo itu. Gaya ko, cek. Sajam je 30 ribu tak lah, dan 5 ribu saminik, cek. Gaya banyak lah, nak. Iyo. Itu kan, nak. Tinggal sabanta ngilang, ah. Ah! Aku mah, mah jadi TV yang. Tanang, TV je lah. Iya. Tanang lah. Yang tanang je. Itu, Pak. Lah, lah, iya. Iya, yang gini, Pak. Ah, iya, ini adalah iya, lah, dah, iya. Iya, itu dia tabek ni, Bang. Ah, lo gitu. Ah, iya, iya, yang apo tu mah, ah, mendekok weh mah. Oh, iya. Ah, iyo. Adi, tenang tu, tu. Ah, mati, ah. Gue aja lo. Ini pasti tu. Pasti. TV yang nak agiah lo tadi. Iyo. Kau potang lah, ya. Eh, kau pikir dah. Ah, gue aja lo. TV mana? Ha, gue, eh, jatuh isi lah. Gue aja lo, cepet. Iyo. Ah, kau lungkoi. Kau lungkoi pakai iya. Ade. Capek gue, an. Tu ang gue, an. Oh, ang. Kau mangas kau gonceng, suruh dalam gue iya lai. Kau kabur lah, kau. Eh, ini di bawah anu tu. Apa dia ya? Orang dia. 4 juta. 4 juta. 4 juta. Dia ya. Dia ya. Jadi, dia gula. Jadi dulu. Kak, mano plastik e, Kak? Ah, iyo, Kak. Iyo, jadi minta e kan? Iyo. Ha, aku plastik e. Tidak apa jatuh tah aia tahu. Iyo, iyo, Kak. Bakaret e, Kak? Bakaret, bakaret lo bajalan. Ah, karet ko, ha. Nah, tidak pecah dulu. Jangan kayak begitu. Ah, tunggu lu, tunggu, tunggu. Jagiah soi lu, beko nampak nah awak magiah tabani kayak nak. Ah, jagiah soi. Aku nak nampak dia soi ya. Deh. Cik, cik. Cik tu. Ha. Ini bocor ko? Ah, mana bocor ya, plastik tu. Plastik mahal mah. Lagi kayak lai. Tunggu lu. Tadi minta rokok nak? Iya. Rokok ya. Awak ado rokok nak? Sisari lu, sisari mah. Ah, aku mau rokok tacampak ah. Tidak berjaru lah. Agian je lah. Tidak berjaru rokok tacampak. Ha. Nampak nah iko teh manih, diagiah soi gadang tadi kan. Lagi nak tengok. Lagi lah. Tu lamo lai gua. Dah berjengak. Mana lagi bang? Lalu dah tiba ya. Alah, kacau. Pa. Batua lah, Muna. Mana tu kuat lagi? Lai. Oh, belah biar lai. Bah. Oi, piti mana? Beko, beko, tunggu, tunggu. Nah, beko aja, agiah piti tu. Caliak, Jang. Beko, Jang. Tak. Buka beko tadi. Jadi ndak piti buka beko. Piti wifi alun diagiah lai. Dulu butang liak. Kere nah. Kere-kere tapi butang jo. Bayar lah, ye, elit. Tapi butang lah. Iyo. Oh, kacau. Ah, tu lamo nah paja ko dari tadi ko. Hah? Alah, sampai jam 9 baliak aia, tima baliak aia, kaladian anak rumah. Oh, nak kayo lo. Ni tibo lah, lah panek lah manunggu. Lah, lawih lah, alah, antah. Iko, oh, kan. Ah, apo iyo? Pato lamo bana. Eh, iko anu kemana, Pak? Hah? Iko musik suriang aja deh. Iyo, santa lai. Be mabuak lu. Be mabuak mah. Ah, santa lai DJ tu. Yo. Oh, kok anu lu, nan gadang lu lah. Ah, bos kok. Ah. Ah, kok. Lampek jam 9 nunggu. Iko mak di mang bali jauah bana, wah. Urang rami, payah mindah neh. Ni suruah lapor sinan tu mah. Kami bang nan. Mang jangan kicuah lu tengok. Awak lu nak beko kubur urang di siko. Kok, eh kan? Iyo. Ni, dia. Mantap. Nah, awak le nah. Awak le media, le media suah. Oh, kok nak bali tu banyak? Kok ah. Aia dia nya. Maboro ah. Ma. Nah, tu iyo lah, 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 lah. Ni maboro lah. Bawa ngomong boro hitam mana tu, mah? Oh, awak. Ah, ngeri una suah. Ah. Beko setang lah, sambil menunggu. Ah. Ah. Lah malam lagi, betul lu tukar DJ deh. Indak, dia pantai kok satang lu sambil menunggu DJ. Tadi kau DJ, mah. Oi, Bang, artis ni artis. Hah? Artis. Ah, dia pandai baco urang, baco urang. Aceh urang, Bang. Selamat, Cek. Sebentar lagi, oke. Ah, lah, sabang dulu lah. Oi, dalam boleh ni dia dah. DJ. Oi, joget lu. Ah, minum lu. Oi, oi, ayam bawa lah. Eh, lama juga. Ah. Oh, alah. Eh, lincah, lincah juga dia. Ah. Dulu banyak sewa aja dah, Bang. Ah. Eh, mabuk lagi. Minum. Oh, lah kacau deh, wah. Ah, pusing. Paniang, eh. Oh, lah kacau, wah. Eh. Oh. Dalam ada rumah. Situ, sinan tu joget dah. Urang ma-DJ tu, ah. Awak lalu, ah. Joget lo. Oi, lagi lo, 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 lo. Beko, beko. Halo, joget lo. Joget lo. Joget lo. Joget lo. Oh, lagi lo, lo, lo. Oi, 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 oi. Ah. Oke, gila, maaf, Bang. Apa lo lah? Eh, manyesal, Bang. Ndak kayo paja rokok. Minum mabuk. Malak, ya. Bakal amak lah dia tadi. Lalok siko lai, eh. Lalok tu ko? Eh, dalam awak di rumah. Oi, panjang ko. Di cari amak ko. Itu cuak, ndak cari amak ko. Ndak cari amak. Ang pulang lah, lai bencong. Wang pulang ciak. Lai. Wang ciak. Hah? Wang tadi lari dia, dia amak ang. Ndak buliah dia amak ang cang lo. Awak simot lah kalua. Hah? Surat izin mancari organ. Beko dia amak ang ndak ado dia, tadi buliah dia amak ang pijo dia tu. Simot lah kalua, eh. Ado ndak talok lu, ado. Bajago baa ko ah, manjago lah ko ah. Oi, anak jago ko, oi. Kok aja tu bejauh ko, dari jago lah. Itulah dah. Aman lah ko. Oh, gilo lah, jadi ya. Eh, pulang lah, pulang. Anu gara-gara, pengaruh dia ya. Siapa tahu? Gara-gara itu. Lah pegang mana dia? Pulang, pulang, pulang. Pulang, pulang. Pulang aja, pulang, pulang. Pulang, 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 pulang. Pulang, pulang. Ada yang pulang. Iyo, sumbayang, pulang lai. Pulang. Pulang sumbayang lai, mati dah. Nah. Ndak kayo jago doh. Naiak ke dah, Mak, eh? Punyo pai lo jawak ne. Celiak orgen lo kecil. Lah, yo, ya. Ndak kayo. Ko apo yo le ko, ah? Hah? Oi, ko anak tu. Ah, tibo lo cak lai. Tadi amak duo, kini tigo lo lai. Kayo ko doh. Minum. Ado, ado. Yang minum, ah, wifi yang. Ado, ado bayia banyak tadi, mah. Siapa bayia dah? Bayia tadi, yang baduo tadi. Wifi 5 minit. Ah. Lah, dah pakai lah, macam baduo tadi pakai, mah. Situ satu, mah. Oh, lah kacau awak suruhnyo. Eh, dak kayo ko doh. Lah, kapalo panjang, ngantuak, ah, ya. Woi, cari uang dulu, nak tangan tu. Eh, bayia tu. Lah, tepar ko, Mak, ah. Apo lai ko? Apo bayia tu? Apo bayia? Apo bayia ka, Cak? Paja tu bayia. Wifi, wifi banyak eh, lai. Oh, nak iyo ka, oh, ya sudah, paja tu. Bola patah bantu, lalok, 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 lai. Eh, lalok, lai, bantu, ah. Tahu aja di mana, tahu aja tiba-tiba lapau ya. Paja utak tak ado. Sia bayia wifi dak bayia lo minum. Aia dak bayia lo, alah sudah. Rusak. Piti dah agiah dak bayia, utang lah po kamar bayia piti cilok gen. Kaya selagi utang tak bayia. Awak tu amuah je di padalang urang. Eh. Aku utang wang yuang. Tidak, Moi. Tu sabar, Moi. Eh, eh. Mabuak nak, Mak. Eh. Betul. Mak, mabuak nak. Betul lah, takut. Jangan lupa like, subscribe. Aku minta lah. Alah. Pepi. Siap, siap untuk kepalonyo tempang. Tempang. Ayolah.